Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau mereview mesin meter saw Priu 7 inci tipe RMS 180-1. Kali ini saya mau menjawab pertanyaan bagaimana cara modifikasi, karena ini mesin sebenarnya bawaannya pemotong alma atau kayu. Jadi kita mau modifikasi mesin ini menjadi pemotong besi. Otomatis mata pisaunya harus diganti. Kita coba buka. Jadi pertama kita buka satu baut saja yang sebelah sini. Kita coba buka. Ya, sudah bautnya ya. Kita angkat ini baru kelihatan. Jadi memang ada kunci ini bawaan, kunci L. Jadi caranya itu ada tekan tombolnya sini, tekan tombol, putarnya berlawanan arah jarum jam. Ini ini yang terbukalah mata pisau pemotong alma. Kemudian ini dan ini. Jadi yang jadi pertanyaan, apakah ini cocok dengan as pemotong besi? Ada potong besi, coba perhatikan. Kita tidak cocok. Ini beda asnya. Yang pemotong besi itu kelihatan kecil, bedanya sekitar 2 mm. Perhatikan, jadi beda. Otomatis bawaannya ini tidak bisa, jadi ini lubangnya kecil, tidak bisa masuk di sini. Inilah yang kita cari solusinya. Inilah yang kita modif. Karena ini kecil, jadi pertama-tama itu ininya harus diganti. Jadi saya sudah keliling toko, sudah ada yang jual yang cocok dengan ini. Jadi ini kalau pemotong besi besarnya asli seperti ini itu 10 inci ada, 10 inci pas. Tapi ini kita menggunakan 7 inci, ini tidak bisa. Jadi harus diakali bagaimana caranya supaya cocok dan tidak perlu dibongkar ini. Ini berbahaya kalau dibongkar, pecah, itu membahayakan. Jadi saya sudah beli. Ini saya beli di service center Riu. Jadi silakan cari yang terdekat, karena di toko-toko tidak ada ini. Dan cari ini bawaan juga, ini seperti ini. Tapi ini sama sebenarnya. Jadi ini
bawa di mesin bubut, dicocokkan ini. Kita coba. Nah, cocok, ini yang cocok. Ini sudah diubah ini. Nah, kita coba pasang. Kita coba pasang. Ini pasang. Pas kemudian ya, tidak goyang, pas. Jadi ya, selesai pakai, tapi nggak bisa dicoba di sini karena kebetulan daya listrik di sini tidak mampu. Jadi demikian review saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.